Pini nangtum pen kethan nangji abang ke lahenlo, ilitum monit akai along ilitum akemang kacharli pen chenglok, hem kachelang pen chenglok, ilitum arnam akam keklem along pen chenglok, rong rup kachelang pen chenglok, ongdung aphong ilitum akatikuk dam, ilitum akrong avedet, di, ar-e chitevar nangdak, arvi chitevar nangdak, lapuson akamatha kesung kesak dam dokok titi. Tangte lapuson nangli ta pholo, lapuson experience longlo pulotangte nangli labangso video nangliphanlo, nangli kecheng pen kejut an nanglangdunnon. Neli isi atomo ilitum chethan dam pen ilitum ining chepethe dam sinang. Lasi nangtum aphan kardom pilo, kaike porni neli channel nangkelangdunver aphan. Lasi and labangso video tame nangtum share iktha lapen nang arju ikra anut kaprek aphan tame labangso alam nangtum than iktha. Lasi pini nangtum pen neli pen kapulo, ilitum monit akai angbong kesung chetong lokpo, ilitum kamathai bidi jutdet titi, ilitum give up det titi. Lasi pini nangtum aphan ejon athihok alam ilitum chethan dam sinang. Itum hastro along Lunangdengpi 42:1, 2, 3 itum nanglang tha ke thijok le langkang-it ason pu di. Lasi thijok apen ongdung a Bible verse ilitum langdamlo pulotangte theklong. Tame pini Bible verse en-e pin pen ilitum chethan dam sinang. Ejon athihok alangli aso anghor lo, lasi aso anghor ahut kachopan dam pen, heloving kachopan dam pen alangli ke keboha ver anampi ajo chevang thulo. Si labangso anampi non son athak arni keso kreng-et, krengtai apotsi hadak me chodetlo. Me kecho ajok labangso athihok nahok kedam thai avesi ihi ingplong tame, ihi ingplong tame, me kepho-ong amatsi kekrengsi langkang-itlo. Lasi lang kechoriji aphan alangli inglong ko-an nedamlo. Tame aphi ke kelaksi sanglo, sangkok ahut lang ingreng ai arki arjulongsi alangli ha kangreng ai arki anat damsi lang theklonglo. Lasi lang kejunji pu at-e anat kachitevar ahut alangli inut asikari aphan labangso thijok theklonglo, je alangli anat hele keton ke. Arvi anat chitevarlo, arvi anat ke bahari ateke labangso athihok aphan kachonepjisi tonding. Thihok pherelo, seta aphi abang ke ne la pule, pule chitevar ta ne kethilo, pule chitevar ta ne kethilo, puta kethi, puta kethi apotsi ne lang jun peme pen lake le ne thipo. Amatsi so thijok lang junlo. Amatsi so thijok lang kejun ahut hala sikari labangso athihok aphan ke-apji pu abang ta menmen sining birlak amat alangli keton-e anat pen mis amat halabangso ateke aphan abang rokloklo. Amat teke ta aphi ke labangso sikari aphan theklong amatsi hala thihok aphan kachonepji alar so teke aphansi, so sikari aphansi teke abang ke arplung dun rong. Lasi pini labangso thihek pen atomo neli nangtum aphan ning kepirung dam kangtung abang ke, ilitum laso akai angbong lapuson athaksi akrong avepin, di, ilitum kachongdatji aphan pen chenglok, hem kachelamji aphan pen chenglok, lapen isomar kachelamji pen chenglok, ongdung aphong ilitum atovar chingkirlap titi chetheklong. Si lapuson ahut ilitum matha pangchim dam peme nangji. Arvi le chitevar, ar-e le chitevar ta akesung saide. Ne kopuloma labangso akam ne kepechunji, kosonsi ne labangso asai ne kepeplengpo, bidi jutdet ahut dodo. Lasi pini nangtum pen, nangtum aphan ning kepirung dam kangtung abang ke lahenlo. Matthew angdengpi 11:28 along pulo, anghor kartik atum an nedung vangnon, ne nangtum aphan nangpesangpo pusi pu. Di, tangte ilitum kamatha kesung, ilitum keklemji asai amo jutkok, thangnat akrong ketheklong pin ahut ke ilitum Arnam aphan, di, ardom nangpo. Ilitum kut chilut dam pen, ilitum kut arlo ingsamjin pen, dojoi pen ilitum Arnam choronglo putangte, halabangso thijok le ne aling non, ne puta kethi, puta kethi, ne lang jun pemesi ne thi ta thipo pu kamatha sangdaksi ilitum ne thinon rengnon ne Arnam pensi ne rengpo, Arnam pensi ne thipo pura Arnam chordom ra ilitum aphan Arnam tovar epiklangji. Si monit akai along ke ajat adhorom le do sitame, Christian non, Honghari non, Hindu non, aron kimi non, ajat adhorom along le do sitame kesung keso kevangpo. Athe lake monit pirthe athak monit atum akephovek nangji ason lahai ke. Majok monit ta pirthe vang pen ke kithi kejang keso ke-un-e ke face phedetji pu abang ke lake kalipinlo, lake phovekpo, face vekpo. Lasi labangso thijok atomo pen ilitum ning chibidam sinang, nangtum kamatha kesung ahutlo pulotangte labangso thijok alam nangtum munthi damnon. Lapen ajok nangtum akai chipeme-inon, kardom anat paprang-inon, nangtum akai chingthur-ipo, lapen nangtum akai chun-ipo. Joshua angdengpi 1 angdengso 9 along pulo, labangso alo nangho pen pachekak longri pusi. Means labangso alo means Arnam alam, labangso ahastro alam, labangso aron alo nang kaita munthi nangporhira ingchapvernon, anke nang chunpo lapen nang plangpo pusi Joshua chapter 1 verse 9 along. Joshua chapter 1 verse 8, 9 along ilitum aphan nangthan do. Lapen nang kedam aling ne nang dodunji pusi pu. Si neli kachinghon, labangso alamarjan kelang atum an nangtum ning chibitha, nangtum munthi damnon. Lasi labangso athijok atomo pen ilitum kenangsot kacharlidam nangji abang ke lahelo. Ilitum akai suri kesung le vang sitame, ilitum keklemji asai amo chinghaplap sitame, tovar akrong kethekthepinlo ne keklemji aphan pu ahut sitame, nangli ne ajat pen name ne Arnam pensi ne rengpo, Arnam pensi ne thipo pura. Dei, Arnam kardom pen donon, nangtum kut chingkira, nangtum Arnam ardomnon, ke nangtum aphan Arnam tovar nangpeklangji. I am the way, the truth, and the life pusi pu. No one comes to the Father except through me pusi pu dei. Ne henlo ahok, tovar lapen chethe, ne pen pede baduta po along damde. Itum akamatha kesung kadokave tame Arnam iphan tovar epeklangji. Arnam iphan tovar epeklang ke, kaheno tovar iphan epeklang ke, wan keme atovarsi iphan epeklangji. Kachingthur atovarsi iphan epeklangji. Nephan kroinon, ne nangtum asok asang along ne ahirjume nangpipo pusi. Si neli kachinghon, labangso alamarjan kelang atum an, ilitum ning chibira, ilitum kardom chethe pen, kardom chethe pen jongsi dolo pulotangte, ilitum akai kesung le vang sitame, ilitum aphan epejokdetji, tovar epeklangdetji. Nangtum jongsi kekroi pen Arnam ardomlo pulotangte, labangso anglong dak pen ha talo chevarchuitha, pule pu tame chevarchuiji pusi hastro ke itum aphan Mark along tame ikethan do. Tangte choro parpiklo, labangso arjan kelang apot Arnam ahirjume nangtum aphan.